A dyma fi wedi cyrraedd bai Caerdydd. Mae'n edrych yn fendigedig yma, a dwi'n meddwl fi wedi ffeindio lwc bach yn hwyr. Lwc! Luke Davies dwi yn reiddiol mae'n sydd â fi lan ym Mhentre bach o'r enw Llangennech tua 10 munud o'l anelli. Helo, Lois Maleri Jones dwi. Dwi'n dod o Sir Fôn, ond yn bellach yn byw yng Nghaerdydd. Felly dwi'n edrych ymlaen i grwydro'r maes sydd am ddim, os ydych chi ddim yn gwybod yn barod, gweld yr holl dramau, gigs, cyngherydda, superstomp, stomdina. O, na fe, a tatw mas di fas, wele i chi ar y maes. Hwyl am y tro! A dyma fi wedi cyrraedd bai Caerdydd. Mae'n edrych yn fendigedig yma, a dwi'n meddwl fi wedi ffeindio lwc bach yn hwyr. Lwc! O, siomai! Helo! Ti'n iawn? Ie, yeah, good, ti'n iawn? Bach yn hwyr, sori. Off ar y wex, mae'n rhaid. Wel, da ni wedi cyrraedd bai Caerdydd, a da ni'n barod i fynd â chi o gwmpas y Steddfod drwy'r wythnos. Gadewch yn siŵr dych chi'n gwylio'r gwefannau cymdeithasol S4C drwy'r wythnos.